Attenzione, per viaggiare su tutti i treni è obbligatorio indossare la mascherina di tipo FFP2.